Ua plig rau phauj Mim thiab phauj Mim ob tug ntxhais los tim ub los na. Tus no yog phauj Mim tus ntxhais na. Tus no yog phauj Mim, tus poj tom no yog phauj Mim tus ntxhais thiab. Tus Hmoob Meskas. Thaij video na, thaij video. Thov peb saib mas rau cawv zoo kawg li os. Tiv no ces kev noj. Thov peb saib plig los. Peb saib plig no los. Thov, lawv tias hu plig ntsuj plig los zoo heev no nej ho ib leeg ib khob. Tsis tau tej lub sawv rau kuv lub no. Txiv thiab niam. Mam li thaij no rau qhov tias tshuav cov niam cov txiv lawv sawv daws los laj tos li, sov li. Muab tus khiav tua lawm. Ces cov no ces muab coj mus txhoov. Cov hlua na, nej cov hlua, nej cov hlua na, nej cov hlua na. Muaj yawm yij tuaj ces khov. Txiv tsev no ces yog lawv dab laug zoo siab ho ua nej sawv daws tsaug. Cov kev neej kev xav cov ua tij tsis ua nkauj muam yawm yij uas hnub no ua ib rooj plig me me los kev zoo siab rau tus muam thiab ob tug ntxhais. Es nej sawv daws tau tuaj xiam lub sij hawm rau muaj nuj nqis tuaj koom kuv thiab tsum nqa nyiaj nqa txiaj tuaj txhawb koob txhawb hmoov rau peb tus tub, yog li tsis muaj dab tsi yuav tsis qhau lub hauv caug rau nej na. Kuv ua ib los rau nej sawv daws xwb, es kom nej cov uas kev txwj kev laus tuaj koom kuv hmo no los cov kwv cov tij kom nej rov qab mus los txog vaj txog tsev, sawv daws mus khwv dab tsi los kom ua tau raws li lub siab nyiam, raws li lub siab xav na. Kom khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau los puv hab puv na, tu tsiaj tu txhuv los puv nkuaj, kom ua qoob loo los puv txhab, kom maj xyoo nta lawm tod kom xyoo laus tas, xyoo tshiab yuav tuaj no kom sawv daws muaj npua tshiab tua, hu peb sawv daws mus noj mus koom. Peb laus lawm tiag tiag peb yuav tau sib koom kom tom ntej rau qub, los peb tib neeg Zaum nrov tawm los mam khib tsis liag. Ib pliag mam khib. Nej muaj qhov zoo nrog rau nej qhov khuas na. Ib pliag tawm los mam khib. Khwv tau nyiaj tau txiaj los los txhob ntshai thiab, kom muab rau poj niam me nyuam, qhia poj niam me nyuam ib txhia thiab. Qhov uas cov tub hluas ntxhais hluas, cov nyab, mov no los rau peb, peb thiaj sawv daws yuav tau los noj los haus, yog li zoo siab ua nej sawv daws tsaug. Yog lwm hnub nej ho npaj txawm li no nej ho yuav ua los nej cia tsis txog cia li cia txog, kuv yuav tuaj pab nej koom nej tib yam. No nej cov tub ntxhais thiab cov niam ntxawm los sis cov niam hlob cov muam cov sawv daws uas tuaj koom ua pluas qav pluas num no na, es nco nej txiaj ntsig, sawv daws cov txiaj ntsha txiaj ntsig, kuv muaj me los kuv yuav yeej ris rau ntawm npab qaum, muaj ntau los kuv yuav ris rau ntawm xub pwg mus ib txhiab ib txhis na es ua nej sawv daws tsaug no xwb. Kawg no ces caw nej los zaum zoov teb mus zaum rooj zoov ces noj mov xwb na. Noj txiv, noj txiv na. Cas muaj muaj hlua thiab. Noj tsis tau li yam ces kawg noj txiv. Ub, tsis nco qab lawm, qaum qe ho. Noj txiv qaum, noj txiv qaum. Noj qaum qe, noj txiv qaum na me ntxhais. Cia cov uas tsis tau nqa mas peb nqa lawm. Ua cas koj nqa npua rov qab los na? Ua los. Tus no tab tom txhoov npua na. Tus no nej hu ua cas no? Me es no los? Me es ci puas yog? Koj puas noj txiv qaum? Cov no cov a has noj na. Peb lub mas, peb lub ces peb rau peb lub npua ces puv. Ua tas rau ne. Nws lub poom paub ya nws tsis chim. Koj lub poom paub muaj tis thiab. Nej cov poom paub, cas nej cov poom paub nyob viv cas no muaj tis thiab. Ceev, tsa tes ha. Ob tug tis tes. Nyib me, nyib me, sawv ntsus seb. Tsa zoo, ua zoo, ua zoo. Tsa ob tug tis tes, tsa ob tug tis tes. Ob tug. Cov no yog dab tsi? Cov no yog zaub, zaub sawv qe puas yog? Cov no yog dab tsi, nqaij npua los? Cas lawv cov zaub no muaj ib co huam a has pub qaib rau hauv no thiab. A has kaij os. Nqa los cev leej lub leej lub tsis pub lawv khaws ntau na, koj ntsia ntsoov, leej twg khaws ob lub hais tias txhob khaws ntau. Tus npua no leej twg ua tus ci? Tom hab ci xwb puas yog, ntshe yog nej ci no, ces tsis yog nej ci thiab yom. Thaij video. Ob tug hluas nkauj no neb noj a has nplog puas qab thiab? A has Hmoob nplog puas qab thiab? Neb tus npe hu cas, tus npe hu cas ob tug hluas nkauj? Maiv Xyooj, Maiv Xyooj Muas. Tus no ne? Tus hluas nkauj Hmoob Nplog ne. Tus hluas nkauj hnav tsho liab no hu cas no? Nkag hauv YouTube. Koj npe hu cas? Los. Ob tug no ne. Los. Tus tom ntej ne, tus ntoo phuam ne. Tus hnav tsho liab tom no ne. Puas tau muaj nraug na? Ob tug tom no ne. Tus nram no ne. Kaus xeem Vaj. Tus nram no ne, tus no ne. Zeb Vaj. Tib co hluas nkauj tsis tau muaj nraug lawm. Nej tiv tam hauv kuv tus YouTube mas nej thiaj pom. Peb tus phooj ywg na, los Meskas los na. Yus lam mus hoob nab thiab, mus tshav dej tso. Na, tais Vab, koj pom txiv laus pais nram hoob nab koj lawv qab. Nam hnub muaj teeb meem koj txawj tias koj lawv txiv laus qab na. Txiv laus Yub Las. Na, haus cas haus paj toog los lawm, paj toog los lawm no. Haus lauj, haus lauj. Pab mais. Yawm yij ne, cas tsis coj yawm yij tuaj? Twb paub tias yawm txiv lawv ua noj tseem mus qhaib thiab tej vauv no. Tsis tau lawm. Lawv los txog lawv mam haus lawm, lawv los txog lawv mam haus lawv khob. Lawv los txog lawv khob lawv yeej tsis dim li. Ob tug noob no yog thawj hnub nkawd haus npias laus na. Ob tug no ib viv ncaus, nkawd thawj hnub nkawd haus npias laus na. 100, 100. Haus tso. Nej tsis haus ces hliv taub hau ha. Neb puas xav kom neb haus keej ib yam li ob tug noob no? Noj mov kom loj loj ib yam nkawd ces haus npias tsis paub puv. Haus tais Vab, tais Vab, tais Vab koj khob. Nws xav laj tsis mus tas laj. Tsis pais ces kuv nyob, yog koj pais ces kuv pais tsev. Nrog tod tod haus mas qaug sai xwb. Yog kuv khob tod khob me me lawv tsis yuav, kom muab khob loj thiab. No yog ob tug ntxhais, ib tug ntxhais Nkauj Hoob Thoj, ib tug ntxhais Nkauj Hoob Vaj na, ntxuav tais diav na. Keej kawg yog ne na yog. Keej kawg, keej kawg. Lawv cov laus noj tag ces yus Cov hluas los ntxuav tais diav lawm. Keej koj ua thiab los koj ntxuav tais diav thiab los Keej? Ok, ok. Pab ob tug wb kom ua. Ntxuav kom huv na Keej na. Xa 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 nkauj Hmoob Meskas ntuav tas lawm.